Oras madihita saluhna akadamang do dainang na hinolongan di baga sa Tuhatta Yesus Kristus tapasada rohatta martangya kita. Dame ni debata na sumurung siyan saluhna roha imana mangaramoti ati-ati roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Huria ni Tuhan hata ni debata na tohlas tuhita dienek mai sian buku disimusa na palimahon bidu 20 mamuka mai sian ayat 24 ro di ayat 20 sia asa tajahama amanginang odo hata ni Tuhan. Jala taringo tu aser ninna do gumodang do pasu-pasu tu aser sian tu akka anak na asing. Ikon halomuan ni akka hanggina ibana jala disornopon pakna tu bagasan miak. Bosi do tumbaga akka rasang-rasangmu songon ari-arima hasonangami. Dang adong nanggosada tu doson debata ale bangso na tigor. Marsyudul ibana di atas langit maban haluan tuho. Jela di atas obun pargijang jumunjung habal gaun na. Langitido inganan ni debata sian mula-mula sahali. Jala di bonotong odo manggonggomi tangan na saliling nililing na. Ibana do ato mangojar musum sian ado pamu jalanin na do. Siap pemai. Jadi marsonang-sonang ma Israel maringan sasadasa. Saya menatap-natap do mata ni Jakob tutano hatubuan ni eme do anggur. Sianaka langit nape saya menetehi do nabur. Tuami ali Israel. Tungi sema songoko. Hodos sada bangso na martua binahan ni Jehovah. Ibana do lobu-lobum ni hatuamu. Do podang ni hati bolommu. Iko manggudukon tuho sugut akka musum. Ale anggoho ikon ojakonomu pakmu diinganan nasida akka natiboi ido yang usahana. Dihita saluhuna akadamang do dainang nelonga di baga satu hatta Yesus Kristus. Molo tarajumi do di tonga-tonga nyaka parngolota. Ragam do aka pasu-pasu naung tajalo di tonga-tonga nyaka parngoluon. Alai segudang do pehita mangarajumi. Pasu-pasu martudu-tudu mai tuhamoraon hagabindo aka hasangapot. Hapesa sitong na pasu-pasu ni debata dakko lang di hamorau di hagabindo hasangapot. Alai di hai paso di perdagingon. Diaka gajang ni umur. Diaka partikian na nilehon ni debata. Bahkan hapor siaon. Maka porsai Yesus Kristus. Sada pasu-pasu na sumurung doi na sotarasam balgana. Amanginang di bagasan turpuk jamita na satu hita dia pala partikianon. Marta dikata do si Musa. Tu saluh bangso Israel na pinaluana sian parhatobanon Mesir. Diboto si Musa ma tikina nungajonok neng manadikon ima bangsoy. Dung diboto ibana tikina neng manadikon ima bangsoy. Dipapungu ibana do luhutan ni bangsoy di sada inganan. Jaladung dipapungu ibana luhutan ni bangsoy. Dipasahat ibana do aka pasu-pasu. Tuna 12 horong ni hala Israel. Parjolo may tu si Ruben do ewato akan asing. Alay khusus na amanginang. Turpuk jamita na sa tuhita di apala partikyanon. Ima pasu-pasu na parpudi.
na pinasaha ni si Musa tu poparan ni si Jakob ima Siaser. Siaser anak ni si Jakob doon siya nima hatuban na manang siyan hatuban ni Parnijabuna ima si Jilpa anak pawaluhon. Luar biasa do aka pasu-pasu na pinasa ni si Musa di sol. Molo tabering amanginang aka pasu-pasu na pinasa ni si Musa. Dido ibana do jala taringo tuaser ninna do gumodang do pasu-pasu tuaser siyan tuaka anak na asing. Ikon halomuan niyak kahanggina ibana jala disornopon pakna tu bagasan miyak. Parjoli do kuna kaningan pasu-pasu na pinasahat na tu si Aser ima halomuan niyak kahanggina. Ini luar biasa manginang. Na jujur tarajumi so nami do kuna kaningan sa kasihumisi akahamoran akahagabion. Ali di dokon halomuan niyak kahanggina menjadi kesukaan bagi saudara-saudaranya. Kenapa ini merupakan sada pasu-pasu naso tardudug manang naso tarasap? Ternyata siani rajumat tamanginang dang sudah jolma boy maban ima marlomoniro hatu ibana. Hulang akka jolma na tarpasu-pasu doi. Songo Siaser. Pasu-pasu na jinalo di ibana. Boy mabani mahumaliang na, boy mabana kanggi na gabi halomoan. Napaduahan pasu-pasu na jinalo ni Siaser, didok na kanya jala disornopon pak na tuaka tubagas na kamiak. Patari daun hamoraon, patari daun hagabion, patari daun na maduman o totong ibana. Jadi ibana di halomoon ni makahanggina, akasisolhokna, dada ala nama mora ibana. Ketika dia sudah disukai, sudah menyenangkan orang lain, maka berkat yang lain bertambah kepadanya lewat kemakmuran yang akan telah dia terima. Oma pasu-pasu na jinalo di Siaser di bagasan lima turpukot. Dia 25 musenang uduk di pasu-pasu na jinalo di bana. Bosi do to baga akar rasang-rasangmu songon hari-hari ma hasonang amin. Jadi pintu rumahnya, pintu gerbangnya terbuat dari tembak. Artinya apa? Perlindungan Tuhan nyata kepadanya. Pasu-pasu do namangin angon. Jadi mau mertudu-tudu di tonga-tongannya kapar ngulota. Dijaga debata ka bagasta. Manang malua ita sena kapar maraan. Manang ima dang ditakwa ka panakwa ka bagasta. Oh pasu-pasu. Tabere nga manginang diak ka humaliang ta. Gudang do aka bagas na asing di buah aka panako. Alay molo tumpi aka bagas tadang di buah aka panako. Pasu-pasu. Jadi dako lang namora, dako lang nasangap, dako lang nagabi na di pasu-pasu di bata. Pajagayon ni di bata na pogus, namora molo dijaga di bata do ibana, pasu-pasu dia manginani. Jadi neneng rajumat na musa dia di bagasan turpukon, aka popara ni Israel pe mana popara di si Yakob pe gabe tarpasu-pasu do nasida gabe marsonang-sonang marulupolog. Amanginang dita salut na nelonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Ahado na naik putih hotta tabaan ni aka pasu-pasu nang pinasa na diturpukot tu hitaganuk marsada-sada barto jahan hangulo na marto di bagasa Tuhan. Naparjulus sahalia manginang marhite-hite jami taon ikor rajumat do pasu-pasu nang tajalo di tonga-tonga niya kaparngulutta mabay kita martua di bagasa Tuhan aleni ikot pasangapot tado debata. Pasangapot debata patupata di tonga-tonga niya kaparnguluon. Pasangapot debata patupata di tonga-tonga niya kaulota. Gabi jon mana martua kita
diurupi debata kita gabe dilihat akahosa hangulo tu kita. Tarajumi mai amanginang pasu-pasu na sotar duduk naung dilihat debata. Alenita pasangat ma debatai tapuji ma guarna. Satotong ma tahamulatehon aka basa-basana. Napaduan amanginang marhite-hite turpu jami taon nang didot-dot tuita garuk marsada-sada. Asa totong gabe jol mana martua hita ikoni ma debata mata pangasahon. Si Aser manang salu akapopara di si Yakob. Manang bangso Israel. Na marsioho tu debata. Sa totong do debata di pangasahon na sida. Nah kita pe kosong ni doa manginang. Dang margogo kita. Dang margelok kita. Madalani akang nguluton. Molo dang debata ta pangasahon. Alay molo debata ta pangasahon amanginang. Molo tumpe. Ragap aka si taonon. Molo tumpe ragap aka hasusaan. Alay ikon marsio do hita tu debata. Porsia mahita amanginang. Urupan di debata do hita mamolu saluhu. Marhaposan tu debata. Gabis sada kewajiban. Na ikon patupota. Di tonga-tonga nyaka parngoluon. Na parpudi sahalya manginang. Adong masada carita. Adong masada ama. Manang natua-tua yang membagi tabat-taban. Manang warisan. Tu dua halak peparanna. Alana diboto amat toddo. Anak nana parpudion. Siap pudanon. Na temperamen na parmuruk. Na terimas. Di sukun natua tonoma. Di pabotohom makartana. Ale artano bodang di natua-tua non. Ima katano. Di dok natua-tua noma. Oma artakko na nang bagyo ko to hamuna. So nari. Na manukum mau tu hamuna. Dia manang buat muna. Terparjulu mamakata siya pudan. Idok ma. Molo awamong. Ipatudu masudin akatanon akotanon ma imatabata diaw. Akatanon na muli. Na jonok tu pasar. Akatanon na napu. Ido ninna. Jadi buhahoy masyakangan. Taringot pangido diang gimi. Ahamay do ko na bang non. O lubapa. Sa tulok mau disi. Asal masonang ruha di bapa. Sonang ruha di anggikku. Inna. Marjungulu ma amaton. Di pudan niari. Siyak kanganon. Sa totong do diulaw ni iban akatano. Na dilihon niya mong non. Di pakuribana. Di bani mana. Kay mapupuk. Asa gabi na pulo. Kaya na asing. 10 tahun kemudian. Tarida mahasil. Di siyak kanganon. Lama mora ibana. Nasa suasana di mana. Gabi-gabi. Manangima berhasil. Ale anggo siap puda non. Nang pay matano na napu. Na dipilih ibana gabi tabataban na. Ala nadang diboto imana mangula. Ujung na marpogos. Ujung na dang adong ipolana. Na amanginang. Nenolongan di baga sa tuwata Yesus Kristus. Mulut tarajumi siya caritai. Di tonga-tonga niya kaparngulot. Tagulang na songoni. Songoni masya pudani. Naung majalo basa-basa. Ala dang diulah basa-basay. Gabi nang maripola. Gabi nang anong pakorhon na di tonga-tonga niya kaparngulot. Alay songo siya kangani makita. Nang pebungkit pasu-pasu na tajalo. Hulang marhiti-hiti hai pasu sabing. Dang gabi maduma hita dang gabi mamora. Ale mono tapakke do hai pasu tay. Maulan akaulot ta. Hobar tulo mo ni rohan ni debata. Gabi tar pasu-pasu do ita. Gabi lam ganda do. Patupaw ni debata. Tu hita.
narikop buhado ngoluton. Tarparhasya kita do aka basa-basa ni debata nata jaloi. Mana taparmiam-miam. Ale dipaingot debata hita. Ala naung disesa debata do dosata marhite-hite mudar ni Kristus Yesus taparhasya yang maka basa-basa. Taparhasya yang maka pasu-pasu. Tapakke maka haluau ni. Asalam gabi maduma kita di tonga-tonga nya kapar ngolota. Molo tumpe nunga dilihat, molo tumpe nunga disesa Kristus dosa tamanginang. Ala yang godang tapatari dahod dohi siya nakaparangeta. Gabi batu partu Tuhan do kita. Alay molo mata pakke doi gabi ima dalat tamaunan akan hati gor gabi lam maduma mahita maduma nam humaliang ta gabi marulu pulu mahita di tonga-tonga ni akapar ngoluor. Alenia manginang sudedo hita di pasu-pasu di bata. Na gabi raju mata puhado tapakke do pasu-pasu ni di baton gabi pasu-pasu tu akka humaliang asalam tar pasu-pasu hita kembali ma tu hita ganuk marsada-sada. Amin martanya kita. Moliate upasa ruan nami tuho di bata nami. Nunga taruli hami Tuhan marhite-hite hatam. Ajari totok kami Tuhan. Asa mamaki aka pasu-pasui. Maulan aka nadinggan hobar tulomoni roham. Moliate madiho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martang yang totok kami tuho. Amin. Horas ma dihita kadamang dainang Tuhan Yesus mamasu-masu hita.